Kolmandal juhul saame vektorit korrutada ka arvuga. Vektori arvukorrutis. Vektori arvukorrutis on ikka vektor, mis on esialgse vektoriga sama sihiline, mille pikkus on antud arvu absoluutväärtuse korda erinev, mis on vastassuunaline, kui arv, millega korrutati, on negatiivne ja mis on samasuunaline, kui antud arv on positiivne. Ja vaatame näidet 6. Korrutame vektoreid A ja B erinevate arvudega. Olgu meil antud täpselt samasugused vektorid A ja vektor B. Kõigepealt leiame vektori 2 korda A. Vektor 2 korda A on vektoriga A samasihiline. Kuid siis 2 korda pikem. Ning kuna arv 2 on positiivne, on 2 korda A samasuunaline. Nii, vektor 2 korda A on niisugune. Järgmine. Leiame niisuguse vektori nagu 3 korda B. See tähendab seda, et me korrutame vektori B pikkust 3-ga. Nii. Kuna siin on siis 3 vektorit B, ning kuna 3 on positiivne arv, siis sellisel juhul 3 korda B on samasuunaline vektoriga B. Nüüd vaatame, milline võiks olla vektor 0,5 korda vektor A. Ta peab olema vektoriga A samasihiline. Kindlasti sama sihiline, ta on 0,5 korda erinev, ehk siis tegemist on täpselt poole lühema vektoriga. Ning kuna 0,5 on ikka positiivne, peab ta olema sama suunaline. Vektor 0,5 aad näeb välja niisugune. Nüüd leiame niisuguse vektori nagu 2,5b. 2,5 korda vektor b peab siis olema vektoriga b ka sama sihiline, kuna 2,5 on positiivne, siis sama suunaline, kuid ta on 2,5 korda pikem kui vektor b. Nii, üks pikkus, teine pikkus ja pool niisugust vektorit veel juurde, selline. B, teine B ja pool B on siiamaani. Tegemist on 2,5 korda vektor B. Järgmisena leiame miinus A. See on meile juba tuttav. Tegemist on vektoriga A sama sihilise vektoriga, mis on miinus 1 absoluutväärtuse korda siis erineva pikkusega. Miinus 1 absoluutväärtus on 1 ja 1 korda erinev tähendab tegelikult sama pikka. Tähendab siis 1 korda erinev tähendab sama pikka, kuid kuna miinus 1 on negatiivne, peab siis olema miinus A vastassuunaline. Tegemist on A vastand vektoriga. Leiame aga vektori miinus 2 korda B. Miinus 2 korda B on vektoriga B sama sihiline.
Ta on kaks korda erineva pikkusega. Kuid kuna miinus 2 on negatiivne arv, siis on tegemist vastassuunalise vektoriga. Miinus 2 korda b. Ja viimane näide. Miinus 1,5 korda a on siis sama sihiline ikka. Vastassuunaline, kuna miinus 1,5 on negatiivne ning miinus 1,5 absoluutväärtus 1,5 korda erineva pikkusega. Seega üks terve pikkus ja pool ning vastassuunaline vektoriga a miinus 1,5 korda vektor A.